Azul fell-awen. Tanemmirt imi d-truḥem ad ɣ-d-testeqsim. Nekni d amulli 61 n tlalin n yiwen i yefkan idammen-is, i yefkan ddunit-is ɣef tmeslayt n tmaziɣt, ccna n Leqbayel. Wagi d gma-tneɣ Lwennas Meɛṭub. Teẓram, ass-nni le 24, nexdem lestad-nni n At Meḥmud, nerra-yas isem-is Meɛṭub Lwennas, arraw-is, atmaten-is, ur tettun ara, fkan-as isem n lestad-nni. Nruḥ s aẓekka-ines, ndéposer la gerbe de fleurs, neckeṛ la direction de la culture et la direction de la jeunesse et des sports, akked yimir n tɣiwant n At Meḥmud. Ass-agi, nexdem-as un tournoi de football, gma-tneɣ Meṣṭafa Meɛẓuzi, nekni s l'association Dda Lmulud At Ceɛban, Mulud Ferɛun, dima nella, ma ayen yeɛnan leqdic f idles amaziɣ. Et surtout gma-tneɣ Lwennas, axaṭer Lwennas qqareɣ-t-id, mazal ad d-iniɣ, d yiwen i yefkan idammen-is ɣef tmaziɣt, i d yiwen iḥemmel le ballon, iḥemmel le symbole, surtout la JSK. Xaṭer la JSK, c'est porte-flambeau de la Kabylie. Xaṭer JSK fell-as tudert, fell-as yemmut. Ass-agi atan, ad neckeṛ aṭas les équipes-agi d-yusan, Iḥerrac, Burǧ Mnayen, Lmuludiya, Jumbo Jet, tarbaɛt n l'équipe nationale 82, ad neckeṛ aṭas, aṭas, aṭas. Gma-tneɣ Lhadi Weldali, d yiwen iḥemmlen aṭas gma-tneɣ Meɛṭub Lwennas, yusa-d, yerza-d, ad neckeṛ s kra n win i d-yusan ɣer tmeɣra-agi, axaṭer Lwennas yuklal. U yernu ad d-nini, Lwennas, amennuɣ-ines ur iruḥ ara, aql-aɣ da, mazal ad nkemmel. Neqqar-d u mazal ad d-nini, Lwennas am tmaziɣt, fell-as tudert, fell-as yemmut. Ass-a d tameɣra, Lwennas nmenna-yas ṛṛeḥma, azekka daɣen ad nruḥ ar Tewrirt, tella dinna d lweɛda i d-thegga la fondation, nekni s l'association Mulud Ferɛun, dima nella, ma ayen yeɛnan ccbaḥa n tmurt n Leqbayel, irgazen n Leqbayel, kan da akken s kra n win yemmuten, s kra n win mazal, ma sren tajmilt, nekni nettili dagi. Ihi ad d-iniɣ tanemmirt-nwen, Lwennas ass-a, Lwennas ass-a, azekka yella, yella, nettmenni, wagi nettmenni, nettmenni i wakken annar-agi ajdid n Tizi Wezzu ad s-semmin Meɛṭub Lwennas, axaṭer d yiwen i yuklalen aṭas, d yiwen iqedcen ɣef idles amaziɣ, d yiwen i yefkan idammen-is ɣef la JSK. Tanemmirt-nwen. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu.